Ail gic gornel yn lynol. I Llanilltud Fawr, a mae'r un yma wedi mynd syth fewn. Rob Jones ar gôl i bimed tymor yma. Pa mor bwysig bydd honna. Ni'n sôn am Llanelli yn brwydro tuag at y brig, ond mae Llanilltud Fawr yn brwydro tuag at y gwylod. A maen nhw ar y blaen. Yma Mark Stebenheath. Hillman. Iawn. At Carl Cronin ar y postyn pella. Allen dal yn o'i Llanelli. Cronin dal i aros ar y postyn pella. Ac ar y trawst. Llanelli methu roedd hi yn y rhwyd. Maen nhw'n cael cyfle ar ôl cyfle ar hyn o bryd. Ac yn y diwedd maen nhw'n cael cic o'r smotyn. Wel, y pwysau o'r diwedd yn dod gan y tîm cartre. Maen nhw'n dawel hyd yn hyn. Ond maen nhw'n cael cyfle yn ioni o'r smotyn nawr. Sean Cronin sy'n gwynebu Jack Lansdowne a gyftaro postyn. Cyfle arall i Cronin a mae Llanilltud Fawr yn dathlu. Sean Cronin, mae wedi sgorio 6 gwaith yn ebyn Llanilltud Fawr tymor yma, ond dim yn cael y seithfed. Dehangfa i Llanilltud Fawr. Hopkins at Hunt. Hillman fewn i'r cwrt. Hillman parhau rediad. Yr ergyd fewn i rwyd ochr gan Hillman. Sy'n gallu'n edrych i dar yn ôl. Methu ffeindio ffordd heibio i Jack Lansdowne hyd yn hyn. I'n agosau at yr egwyl. Y peniad mewn i'r canol. A mae Llanelli'n unioni. Bicer yr eilydd yn y munudau ychwanegol ar ddiwedd y hanner cyntaf yn tynnu nôl i'r tîm cartre. Y cic rydd oddi ar y maes ymarfer, mae rhaid a'r Bicer yn rhwydo. Yn hirat Ethan Cai cael lawr y gol. Codi'r bêl, uwchben Jack Lansdowne i rwyd. Am wythnos i Ethan Can cael gol nawr. Mae wedi cael ei enwi yng Ngharfan Cymru Ec. Yr unig un o'r ail hain i wneud hynna, eleni. Ac yn dangos fyna pam yn gyflym ac yn gallu sgorio. Gwaith da gan Morgan fyna. I gael y bel ma'n at Rhys, Jayden Rhys. Yn ôl at Morgan. Morgan at gol. Cic gol yw i. Morgan yn rhithro'r ergyd ar ôl gwaith da yn y fe Jayden Rhys i greu'r cyfle. Yn gwastraffu yn y diwedd